Ó adoror maa bóinain, aññí uggúa RSO-r mujahéd, Allar fous, jiháde fi sabilillar uore haz goríbolla así dé. Onorá zano né, onorá zune RSO-r báiyaindóre galali cálali gorón, endilla háraf bóli hoón. Aññí RSO-r mazé así dé, añár maa aziya more né háliya more biccác nái. Añár maa neçattún uçí nofarileyó, añár fuawalla dua gorí bóli hoói, neça mazé yó dua goré dé yián onorá hoói faró né? Añár maaye añálla bóliyóre hoduggún dua goré dé. Cúdu jihador moidanor mazé gilé, endilla kafer ólor mukabala mazé gilé, cóktire barái dibolla, nizor fuare kaferor uottún zitaibólla bicí dua goré dé né maa bóinain. Endilla zedún añárar báiyain ókkol eçé asé, tarár fottí ek maa bafe hondilla dua goré dé, yián onorá zano né? Zendilla onor uggúa fua honó bidecót gileyó, oinno zagat gileyó, one nizor fualla bóli hoduggún dua gorón. Seém endilla así dé jihador rasta mazé, ki 1 gónta fore zaigói, ki 5 minit fore zaigói, ki 10 minit fore zaigói, honó sikiuriti nái dé, honó kázat dóijjat thaim nái dé, endilla zaga mazé boi táikki dé, cúdu onorálla bóli no né. Ó maa bóinain ól, onorá zano né, RSO-r mujahéd ókkole onorálla bóliyóre fuáñitta uçí namás foriyóre, ar fottí namásor mazé keéngoríyóre hañdi hañdiyóre Allar dorbaror mazé dua goré dé, cúdu onorálla bóli no né. Aziya onorá e báiyain ókkolore endilla gorí hotábattá hoón dé gilé Allar hañsé juafor mukámuki ówa foribó dé no né. Ó maa bóinain, ó bái beradar ól, onorá ze báiyaindólla eduggún galali cálali gorón, iín no goríyóre zodi dua gorón dé gilé Allaye añárálla ekkán kamiyabir rastaré kúli dibo dé no né.